Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keu bandum bansa Aceh mulia ateueh rhueng donya. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Bandum pujoe meuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu pangulée geutanyoe nyang ka neubri keuseumpatan bak geutanyoe tameurumpok meulalui video paneuk nyoe nyang peureulée ulôn peutrok meulalui video nyoe na kheueh haba peunyata uroe 26 Maret 2021. Bak uroe nyoe 26 Maret 2021, geunab 138 thon nyang ka likot, Keurajeuen Beulanda jijak peunyata prang ateueh Keurajeuen Aceh deungon resmi. Nyoe ka lheueh meucatat dalam seujarah donya lagée nyang ka na bak dokumen-dokumen seujarah neugara Beulanda dan surat-surat haba internasional ban sigom donya, lagée The London Times, Washington Times, dan laén-laén. Maka nyan kheueh geutanyoe wajéb tapeuingat seujarah nyang meugah lagée na dan hanjeuet han tuwoe sagai-sagai uroe nyoe. Dan nyoe payah tapeuingat keulayi keupada generasi akan ukeue bansa Aceh. Tapeuingat seujarah nyang geutuléh deungon darah nyoe na kheueh sibagoe teumpat dong peujuangan Geurakan Aceh Meurdehka nyang teungoh tasambong keulayi uroe nyoe sibagoe saboh bansa nyang mulia, meurdehka dan meudelat. Bak uroe nyoe, geutanyoe takeunang keulayi jasa-jasa indatu dan syuhada-syuhada geutanyoe nyang seutôt jeujak langkah droe-droeneuh nyan. Saboh bansa nyang geuteupeue seujarah droe geuh akan teutab keumah udeb sibagoe saboh bansa nyang mulia, beumartabat, dan sabe siab geusambong buet suci nyoe nyang ka geupeuleumah cuntoh lé indatu geuh nyang geutuléh seujarah nyoe deungon darah. Kheun awak Inggréh, "History has a retroactive force." Makna jih, seujarah na keukuatan peuudeb keulayi seumangat saboh-saboh bansa. Ureuëng akan maté, teutapi saboh-saboh bansa akan teutab udeb seulama bansa nyan geuteupeue seujarah geuh. Jeuet geumaju dan jeuet geusurot meunurot watée dan keuadaan. Indatu geutanyoe kon sikada beuhe bak muprang, meunan cit geutuoh peugét buet hubongan luwa nanggroe yoh gohlom muprang deungon Beulanda dan deungon donya luwa. Nyoe bandum na bukeuti dalam buku-buku seujarah nyang ka meutuléh lé awak luwa nanggroe dan meunan cit nyang ka neutuléh lé almarhum Paduka Nyang Mulia Wali Neugara Aceh, Teungku Chik di Tiro Hasan Muhammad, sibagoe dasar peujuangan nyang tasambong jinoe, boh seucara damé atawa seucara muprang. Uroe nyoe ka 16 thon ka tameudamé, tapi hase nyang taharab hana meurata dan le nyang hana jipeubunoh. Malah, na nyang jikhianati lé peumeurintah. Maka nyan kheueh, di geutanyoe banmandum wajéb saban-saban tamuhasabah dan mita jalan nyang seuneugét-neugét jih deungon tameusaboh droe dan tapeukong jeumaáh dan tameudoá bak Po teu Allah beuneupeuleumah rauh jalan nyang jroh bak tapeuseuleusoe. Saban. Hana tuwoe cit, saban-saban tameudoa keu bandum syuhada-syuhada dan watée, dari watée indatu, dan keu syuhada-syuhada geutanyoe ban-ban nyoe seulama 45 thon peujuangan GAM nyoe. Al-Fatihah. Warahmatullahi, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.